Parhorason panggabian ma di hamuna amu amang inang di bagasan tikyon roh kami mendapoton hamuna pada pakkubohi ima di channel nami na marfuar Anton nada di bagasan tikyon di hamuna amang inang terlumobi tu na poso uwain kami mamsi matok hata tu na poso buhado tutu somalna kena poso di tonga-tonga ni keluarga di do mentok hara terdumobi di persirangan di tahun ini setahun na puru tu tahun ni baru boharo tutu mentok hara sian na poso lau mentok hara di tonga-tonga ni keluarga tarsonga nama di hamuna amang inang hata tardo na utiop pami agia tutu maripola mananggawi persejaran di tonga-tonga ni akan na poso hu ni ma dia muna amang inang asa hu ma subscribe hamu nararaya te jala like hamu no dohon like atong masuk mahita dia muna amang inang buharo tutu tarumobi na poso matok hata dito di tonga-tonga ni keluarga arong tudu di hamuna amang inang ima lau siya tau nonton di molo maracara hita di tonga-tonga ni keluarga tabi terlumobi di hita na protestan tamjala hami terlumobi di hita na huria ni HKBP somal ro tutui molo dia kaparuria na asing na sidama molo hami na ubain hami ima molo somal do manang na parhuria ni HKBP do hita jala ala bata do hita pamatutu na somal di atahun jadi dia muna kena poso tudu masya ta nonton bolo di merpung hita di tonga-tonga ni keluarga na parjulu ima madok mulyati tu hata partingam basing na padua sa madok mulyati tu na dua ima orang tua ta na patulusa tahatau ma ima selamat martab baru wala ni pe di hamuna kana poso unang pala di perumit-rumit wala na tului pe nung sikok bai lau madok hata di tonga-tonga di keluarga jala tersongrama di amuna akana poso unang say bergacang-gacang ubain hami ma contohna tersongrama katana mau lihat ma di tuhata mau lihat ma di hita saluhuna imana kinna perjuru na padua matutu molo arong do aka anggita di si manang ing tasapa ma na sida di hamu ibotokku di hamu anggikku di ho abang irutong lau sapau masudi di molo nomor pungu di tong-tongai asa dongimu se las tarok ma hata na cepet tu na sida manang na selamat martab baru manang marsimak maapan dungin non dung sipul sudah sian angin ang ibotota baru pe cak ma tu mat tu hata na tu na perjuru tu mangaku salah mahita tu na tua marhiti pangalaho marhiti pamerengan marhiti akana lana asing dope buat tutu tasol-soli mate etak tutu dia ari-ari nasal pemanung di tahun na salilingon adong aka nasalar manung na hurang marupok kita tutua tinggam matutu tasol-soli wala nipe tahatao nung sikok bei bolo sian hita
dia muna akan na poso. Asa unang diperrumit-rumit jala iro itu na sinakapan ni rohani akan tutua na ikon mangkusalama akageleng tu pakorhon dung iyan nom se olama bolosongon na patording na dung sipul kita sude akageleng saha ma tu na tua ta tarsong ni majo dia muna manginang asa uru tihami mause dia muna kana poso betak tutu arong akan nama laho mambain aka laho martab baru ubain hami ma bolosongon arong na kiriman melalui Facebook manang WA hata upasa nama korfon selamat tabaru aka oma nama ngonai taringo tu nama tabaru bolo adong hata neng aka selamat si bayanon marhite aka dunia internet na perjolo pasa ima mamulus pe aka minggu dapat nang mata ni bulan molo adong pe hata nasalpu toktong mah hita marsian jual di penghujung ni mata ni bulan madapoton tahun ni baru asima rohani Tuhan luhut mah hita di parmuru-muru lebas bulung disuhat purguk ditongani harangan tungholan hatape na boy pinasahat nang surduk ma tangan marsi jalangan nunga marupak teluk-tuk nunga segabe garu-garu nunga salpu tahun na baru nunga saat behita di tahun na baru halak Batak malo marupasa ata halak Manado malo mardansa sudi na hubain na sala cumolo masesa sian roh tarsongon lima dia mu akan poso walau adong akan kiriman nama korhon selamat tahun baru tarsongon lima turi-turian manang upasa bolo lao makiripok kita tu akarong ata mau lihat ma di kita salukna tapi ma sian kami nama makatahon selamat martab baru ma di kita salukna anggiak matutu tu hatta parasi rohai nagabi mamasuk-masuk kita salukna